Tá daoibh seo forras ach funky, agus bhain go leor grúpaí rap úsáid as thar na bearta. Tá seo thart bhain na orthuidí ach in 2007 bhí áireann ag daoibh de Wop, agus tharann sé go leor urge ar a gcineál seo daoibh sa ríist. Mar sin, SEO LINN An Wop. An cead a tamid tenne na na cásta. Jen cinn se ggóil siad spréite agus ggóil na glúine lúpa. A leiste de gáil síos, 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 síos. Tá de 8 gáil suas, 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 suas. Agus sin é groove an wop. A leis sin cheadhar de le chaimid a chariste na na leabhar, agus sé na leabhar an balla eile. So mu a tas a gáil síos, sé na leabhar suas. Agus tá sé cásanna go bhfuil bata agad agus go bhfuil tú ag swingeal sa gin. Nes chun chluigí nes deatha. Agus sin é an wop. A nes chuirimid le ceoil.